o sreći. Svaka je filozofija tužna. Ako govorite duže o sreći, vi ćete se naposletku osjećati pomalo nesrećnim. Nema nijedne velike istine čovekove o kojoj se sme do kraja misliti bez opasnosti za svoju misao, ni o religiji, ni o ljubavi, ni o smrti. Sve što je duboko izgleda na dnu tamno i neveselo, i ni u jedan se ponor ne daje dugo gledati bez vrtoglavice i užasa. Koliko više razmišljate o životu, sve se više otvaraju njegove zasjede i pokazuju njegova bespuća. Zato ako puno govorite o nesrećama u životu, najzad više ne vidite život, nego nesreće. Odista, čovjek živi celog veka u nebrojenim opasnostima. Ali ipak se događa da veliki broj ljudi prožive ceo život ne dočekavši nikakve naročite nesreće. Čak mnogim ljudima proteče život kao lepa reka Aretuza, koja je najprije imala svoj izvor u Peloponezu, a zatim nesmetano pronela svoje slatke vode kroz cijelo more do Sicilije, da isto tako slatka izbije onamo iz novog izvora. Užasi života postanu jednim delom naše sudbine samo ako se u njih naročito udubljujemo. Ima blaženog sveta koji ne veruju zlo, a ima i drugih ljudi koji nisu nikad verovali ni u nesreću. Međutim, ni jedni ni drugi nisu tim izgubili više nego oni koji su sva zla premerili i sve nesreće prebrojali. Naprotiv, mnoge nesreće ne bismo možda ni izbjegli da smo na njih dugo mislili, kao što je slučaj da čovjek dobije baš onu bolest na koju najviše misli. Mnogi se ljudi tuže da im prođe ceo vek tražeći životu njegov smisao, koji ako uopšte postoji i nije drugde nego u samom traženju. Ko smisao života nije tražio, taj nije živeo, ali ko ga je tražio, taj nikad nije bio dovoljno srećan. Sreća, dakle, nije ideja, nego iluzija, pošto sreća nije stvar razuma, nego stvar uobraženja. Zato čovjek veruje da je srećan i kad nije srećan. Ali i nesreća je tako isto utopija kao i sreća, jer na 100 nesreća ima izvesno polovinu izmišljenih i uobraženih. Zato se može govoriti samo o tome šta može biti predmet sreće ili nesreće, ali se ne daje govoriti o tome ko je srećan, a ko nesrećan. Ko misli da je srećan, on je odista srećan. Nemoguće bi nekom bilo dokazivati da nije srećan samo formulama ili doktrinama o sreći. Međutim, izmišljena sreća ili uobražena nesreća, to su ipak potpune stvarnosti, jer mogu trajati celog života i jer je svaki čovjek uveren u ono što osjeća i kad nije uveren u ono što misli. Najmanje su srećni oni ljudi koji bi imali sve razloge da budu srećni. Ima ljudi koji su gospodari zlatnih rudnika, a ne osjećaju se srećnim. A ima ljudi koji se ne osjećaju nesrećnim ni posle kakvog slučaja koji bi drugi smatrali katastrofom ljudskog života. Znači da je sreća jedna stvar mišljenja i da sama za sebe ništa ne predstavlja. Sreća, to je ipak samo jedna fikcija. A ako sreća postoji, onda je ona samo u željama, jer je želja pokret i akcija, znači jedini život i jedina prava radost. Neosporno, ima i ljudi koji ne umeju biti srećni ni s makakvim vrlinama ili makolikim bogatstvom. Ima i ljudi rođenih za nesreću, kao što su drugi rođeni za muziku. Treba imati nekakav talenat za sreću, kao što treba imati puno duše da se bude istinski nesrećan. Mali ljudi mogu biti srećni, ali mali ljudi ne umeju biti nesrećni. Bogatstvo nije glavni uslov za sreću, makoliko izgledalo da jeste. Na lijepim srebrnim monetama Fokeje i Mitilene stajali su reljefi boginja Afrodite i pesnikinje Sapfe, kao da je time rečeno da iznad sreće u bogatstvu stoji nenadmašna sreća u ljubavi i lepoti. Ali lepota i ljubav to su sreće koje nisu dovoljne bednom čoveku. jer je on uplašen i prestravljen životom otkad je počeo da hoda po suncu. Zato je uvek i mislio da je zlato jedini izvor sigurnosti za njegov život. Izvor sigurnosti, ali ne i sreće. U prirodi je čoveka da, kad misli, on misli samo upoređujući i ne postoji misao drugčije nego prema analogiji. A materijalno bogatstvo je baš nešto što se najlakše upoređuje s drugim bogatstvima, ali i koje u tim poređenjima samo gubi. Zato materijalno bogatstvo ne može nikad biti punom srećom. Samo sreća usamljena, nedeljiva, neuporediva i sreća koja stoji po strani svih drugih čovekovih blagodeti, to je sreća svih sreća. Središnji nerv naše ljubavi za život, prava čovekova iluzija o sudbini. Takva nedeljiva sreća jesu genije, hrabrost, čast. Nedeljiva i neuporediva sreća jeste samo slava. Sve su velike sreće slučajne. I nema čoveka koji je izmislio jednu sreću. Nije tačno rečeno da je svaki čovek kovač svoje sreće. Tačno je naprotiv, da je čovek uvek sam kovač svoje nesreće. Jer od 1000 nesreće ima samo jedna koja nas nalazi od Boga, a to je smrt. Iako smrt nije nesreća, ili bar ne najveća. Sve druge bede su delo čovekovo, čak i sama njegova bolest. Zato ako su sreće slučajne, nesreće nisu slučajne. Za svaku našu nesreću kriva je ili naša lakomost, ili naša gordeljivost, ili naša glupost, ili naš porok. I za fizičke bolesti su krive samo naše duhovne bolesti, nezdrave i poročne misli. Za nesreće novčane kriva ili naša lakoumnost, ili naša senzualnost. Čak i čovek koji je pregažen na ulici može najpre da krivi sebe, a tek onda da krivi drugog. Zato čovek kroz ceo život čini sebi samom više zla nego dobra. Što uspemo našom pameću, pokvarimo našom ćudi, a što uspemo našom dobrotom, upropastimo našim porocima i nazad što postignemo svojom mudrošću, izgubimo našim temperamentom. Jer ima nešto jače i presudnije od svih naših sila, a to su naše slabosti. I antički svet je znao za neprijateljstvo čoveka prema sebi samom. Lukrecije, veliki pesnik, govori na jednom mestu o neredima u duši čoveka, kojih nabraja 5. Okolost, razvrat, razdražljivost, raskoš, lenjost. Ovdje sa sva mudrost čovekova treba da služi samo tome da sam sebi ne pravi zlo. Treba se čuvati više sebe nego svih svojih zlotvora. Čovek koji za svoje nesreće krivi drugog, već tim pokazuje da je ili malouman, ili krivouman, čak i rđav. Nauka o tom kako treba misliti, logika i nauka kako treba biti dobar, moral, i nisu stvarno ništa drugo nego učenje kako da čovek sam sebi ne iskiva nesreće i ne stvara neprijatelje. Po sredini između otrovne mržnje i hladnog preziranja ima antipatija. Ona je mirna, ravnodušna, neizmenljiva. Ona je kao i simpatija, stvar pre svega fizička, nema veze s razumom, a vrlo malo s ukusom. Antipatija je mračna i instinktivna mržnja, a ne razumna. I zato je jača od nas i niko joj ne može odoleti. Kad takvo osjećanje postoji između dva čoveka, onda su posredi ili duboka rasna mržnja ili neprohodna razlika svih elemenata u karakteru. Ona je onda neodoljiva i svirepa kao netrpeljivost između dve zoološke rase, možda i jače. Najdublja neprijateljstva dolaze od antipatije, koja je nesvesna i zato besvesna. Netrpeljivost je u prirodi, i to ne samo u prirodi ljudi, nego i u prirodi biljaka, čak i u prirodi kamenja. Video sam u Egiptu da su stari skulptori metali svoje stvari od alabastera u niše od ćerpiča jer je alabaster brzo propadao ako je bio u niši od kamena. A zna se da ima izvesnog cvijeća koje se ne može staviti pored jednog izvesnog drugog cvijeća, jer oba brzo uginu. Mnogo manje ima u životu razumnih mržnja nego mržnja instinktivnih. Ljudi dobri i kulturni bore se da nikad ne daju maha ovim nagonskim silama, a rđavi i malodušni ljudi, naprotiv, robuju najviše ovim instinktivnim mržnjama, postajući nevaljalci u sitnim porocima ili junaci u krupnim zločinima. Ima ljudi koji žive zbog tih instinktivnih antipatija u krvavom neprijateljstvu s drugim ljudima i kada su duhovno i moralno upućeni na zajednicu sa njima. Analizirajte svaku svoju mržnju, pa ćete je uništiti samim tim što ste je pogledali pravo u oči. Mi smo uvek nepravedni kad mislimo i govorimo o drugim ljudima, jer jedne ulepšavamo našim simpatijama, a druge poružnjavamo našom antipatijom, a obe su podjednako instinktivne i slepe. Najbedniji je čovek koji živi u mržnjama na druge ljude. Taj se prvi seče noževima koje je sam izoštrio. Mržnje rastu kao prolećne vode. Niko ne može zadržati poplavu mržnje ako čovek pusti na volju ne samo mašti, nego i najmudrijem razmišljanju čoveku kojeg mrzi. Ljudstvo je mrzelo vekovima i u ime same religije, koja je uvek propovedala samo ljubav i o kojoj se najviše govorilo i najdublje razmišljalo. Imperator Vitelije govorio je da ništa ne miriše na suncu kao leš neprijatelja. Ovakve mržnje su bile retke kod starih Grka. Platon je govorio, ljubav umiruje ljude i stišava bure na moru. Ljubav uspavljuje vetrove. Mudrac nema mržnja. Naše mržnje škode nama više nego našem protivniku. Govorite rđavo o nekom čoveku pola sata i vi ste posle toga nesrećni i otrovani. A govorite pola sata o njemu dobro i kad to ne zaslužuje i vi postanete mirni i blaženi, čak i ponosni na lepotu svojih osjećanja ili bar na lepotu svojih reči. Jedan uslov sreće to je sugerisati sebi ljubav prema neprijatelju. Čovek istina ne može pretvoriti svoju mržnju prema nekom u svoju ljubav, ali je može ublažiti. Ako vam je neko učinio zlo, sačuvajte se da ga ne omrznete, jer će vas mržnja stati još jednog novog gubitka i novog nespokojstva. I od neprijatelja trenutnog i slučajnog možete napraviti zlotvora, stalnog i ubeđenog. Ukrstite mačeve i pobijte se, ali ne iz mržnje prema neprijatelju, nego iz poštovanja prema sebi. Ljubav za neprijatelja to je vrlina koliko i samo častoljublje. Ako je ona i protiv prirode, spasonosna je, jer ne daje mržnji da nam oduzme oči i da nas povede u još veće zlo. Kad budu ljudi više razmišljali o svojim mržnjama, onda će uvidjeti da se i pravim putevima ne može ići ka sreći i da svaka trijumfalna kola ne moraju ići preko pregaženih. Život nas uči da su ljudi mnogo manje rđavi nego što se misli, ali da su i mnogo gluplji nego što je moguće i uobraziti. Ako čovek svojim neprijateljima oprašta samo njihovu glupost, time je oprostio najveći deo njihove zloće. Nema neprijateljstva razumnog i plemenitog, nego samo glupog i ružnog. Ljudi koji mrze, to su najpre glupaci, a zatim i kukavice, ali nikad heroji. Užasan je slučaj što ima mnogo ljudi koji ne mogu biti potpuno srećni, ni osjećati se velikim, bez istovremeno i nečije nesreće. Ta mračna potreba čovekove mržnje prema drugom bila je ušla čak i u carske ceremonije. Tit, za vreme proslave svog oca cara Vespazijana, bacio je zverovima u cirku 3000 Jevreja za ručak. Tacit priča da se 19.000 ljudi poubijelo među sobom na jezeru Fucinu, kličući caru Moreturite salutant i primajući pljesak publike. To nagonsko traženje zabave i zadovoljstva u nesreći i krvi drugih vidi se i iz starih verskih obreda. Herodot priča kako su kraljevi u Skitiji posle godišnjice svoje smrte dobijali kao posmrtne žrtve 50 mladih konja i 50 probranih robova poubijanih okolo njihovog groba. Homer opeva ljudske žrtve koje Ahil na grobu prineo drugu Patroklu, ubivši nekoliko trojanskih mladića. Ljudi su dakle dotle išli da su verovali kako ni njihovi mrtvi ne bi mogli biti mirni bez nesreće drugih ljudi. Ima trenutaka kada se čovjek više plaši života nego smrti. To je najgroznije osjećanje koje se može imati. To je vrhunac očajanja sa kojeg se pada ili u smrt ili u zločin. Ali ovo znači da treba više hrabrosti za život nego što je treba za smrt. Znam da su religiozne krize za pobožnog čovjeka porazni momenti kada čovjek pada u prašinu i rida, ali još strašnija kriza jednog karaktera u kojoj se čovjek osjeti nepouzdan u samog sebe. Ne verovati više u Boga, u kojeg se dotle verovalo svim srcem, to je odista užas. Ali ne verovati više u sebe, to je još bolnije, jer to isključuje i Boga i čovjeka u našoj sudbini. Svaki čovjek ima onoliko pameti koliko je potrebno da bude srećan, čak i da svoju sreću sam ostvari. Već je Descartes govorio da je od svega na svijetu pameti još najpravilnije podeljena među ljudima, jer se veli ljudi razlikuju više po njihovom pamćenju i uglađenosti nego po njihovom zdravom razumu. Nije normalno da se bude nesrećan. Dok je čovjek mlad, uvijek je dovoljno lijep, a kad ostari, uvijek je iskustvom dovoljno pametan. Nije zato normalno, nego sasvim rijetko, ni da se bude ružan, ni glup. Nesumljivo, ljudstvu najviše nesreće prave glupaci. Najveća je beda što glupak ne zna da je glup, kao što ni rđav ne zna koliko je rđav, a svijet bi možda bio spasen kad bi glupaci znali kakva su nesreća za čovečanstvo. Glupost je nesumljivo u osnovi svakog poroka i zločina. Treba će najzad glupog lečiti klinički kao opasnog bolesnika. Velika je nesreća društva i države što poroci dolaze od ozgo, a glupost od ozdo. Od rđavih se možemo odbraniti, ali glupak je jedini zločinac koji nas unapred obezoružava. Kad je Atina prestala biti Sokratova i Periklova i postala Atina demagoga i prostaka, grad Kleona, Pizandra i Kleofana, onda je Platon propovedao kult intelektualizma kao spasenje društva. Ali su prostaci i glupaci već bili uzeli maha, i rulja je konfuzno posmatrala propast države i katastrofu mudrosti. Savremenici starog Katona su naprotiv smatrali pretjerano filozofiranje u Grčkoj kao glavne uzroke njene propasti. Jedan od razloga što je vojnički Rim uvek mrzeo filozofiju bilo je to crno iskustvo Grčke. U drugom veku pre naše ere rimski je senat naredio da se izgore knjige kralja Nume, zato što su senatori bili našli da u njima ima filozofije. Isti senat je malo docnije protjerao filozofe iz Rima, smatrajući filozofiju za perverziju, donesenu sa strane, a Karakala je protjerao filozofe iz Aleksandrije, novog filozofskog središta, da tu perverziju konačno istrebi. Ta mržnja na atinsku mudrost trajala je vekovima. U 6. veku hrišćanskom Justinijan je ukinuo ukazom predavanje filozofije u Atini i konfiskovao velika imanja filozofa platonista, koji su zatim pobegli u Persiju. Ima ljudi koji celog života ne reknu ni jednu glupost, ali ih urade 1000. A ima ljudi koji sve što reknu prazno je, a sve što urade mudro je. Čovjek lenj voli da govori, a čovjek od akcije voli da ćuti i ne daje rečima nikakvu cenu. Reč je neprijatelj zamaha i poleta. Dovoljno je da jednu svoju nameru 2 put nekom izgovorite, pa da ona odmah za polovinu oslabi. Velike snage su ćutljive u čovjeku, kao i u prirodi. Napoleon je uglavnom bio ćutalica. Više čoveku zagorčavaju život nesreće kojih se boji da ne dođu, nego one koje su već došle i od kojih već pati. Od svih nesreća čovek se najviše plaši sirotinje, koje je međutim najmanje čovekovo zlo. Mi celog života nešto čekamo, a nadati se to je pomalo očajavati. Zato su stari mudraci propovedali kao uslov sreće ništa ne čekati. Jedan od tvoraca stoicizma, Stilpon, učitelj Zenonov, govorio je da je najveće dobro biti indiferentan i neosetljiv. Sumum bonum animus impatiens, kaže Seneka. Evanđelje propoveda da treba voleti neprijatelje koliko i prijatelje. A hrišćanska teorija o mučeništvu uči da čovekovo izražavanje nepravde jeste najbolji dokaz njegove ljubavi za pravdu. Grci su već isticali da je kazna jedan deo pravde i prezirali su bol, čak i najrazumljiviji. Rimljani su podnosili pravednu kaznu s manje dostojanstva nego nepravdu. Pravi krivci su umirali kukavički, a pravednici bogovski. Seneka je bio u izgnanstvu na Korzici i odande slao pisma drugima u Rim, tešeći ih za ono zašto je trebalo da oni teše njega. I pobedilac kralja makedonskog Perseja, slavni Emilijan, kojim su baš u mesecu njegovog trijumfa umrla 2 sina, sam drži pogrebni govor tešeći Rimljane za ono isto zašto su oni njega oplakivali. Ali ipak niko nije znao stradati kao hrišćanin, kojeg je sama vera učila da je stradanje na ovom svetu jedino iskupljenje za onaj svet. Ima ljudi koji mogu da nesreću trpe celog života i da se ne osjećaju nesrećnim, kao što drugi podlegnu pod prvim nesrećama. Najviše stradaju sujetni i rđavi, a dobri i iskreni lako podnose bol. Stradanje je stvar fizička i stvar temperamenta, ali je stradanje i stvar duhovna, pitanje smisla u životu i sreći. Treba se već iz detinjstva učiti šta je sreća i nesreća, kao što se uči šta je dan i noć, jer se iz velikih primjera u istoriji vidi da ima u srećama sićušnosti, a u nesrećama veličine. Antički mudraci su se bavili mnogim izvorima ljudskog stradanja. Epikur je govorio da je izvor naše ljudske nesreće u 2 stvari, u strahu od smrti i u strahu od Boga. I zato je pokušao da dokaže da se ni smrti ni Boga ne treba bojati, pošto ne postoji ni smrt ni Bog drugčije nego u čovekovom mračnom uobraženju. Prema ovom, prisustvo Božje mudrosti nije bilo ni potrebno pri stvaranju kosmosa, a pošto ne postoji sudija, ne postoji, učaše Epikur, ni straši sud, taj otrov ljudske misli i života na ovom svetu. Stoici su isto ovako bili slabo religiozni, jer nisu verovali u besmrtnost duše, niti u makakvu vrstu života s onu stranu smrti. Platon je govorio da se bol ne da izbeći, ali se stradanje da suzbiti, govoreći svakoj svoje bedi, dogodine neću misliti na tebe, jer te više neće biti. Platon dodaje da to isto treba reći i svakoj radosti. Istina, ovo vodi stanju u kojem ne bi bilo ni prave sreće, ni prave nesreće, ali u tome baš i jeste, misli Platon, cilj mudrosti, ukinuti suvišak i jednog i drugog. Veliki uspeh u životu imaju ćutalice. Oni ulivaju poverenje ljudima s kojim rade, jer mnogi ljudi u ćutanju drugog vide i svoju sigurnost. Čovek može da naškodi drugom čoveku ili promišljenim rđavim delom ili nepromišljenom rečju, a ćutalica se smatra bar kao čovek koji ne škodi svojom neopreznom rečju. Zatim ćutalica ne traži ni od drugog čoveka briljantnu konverzaciju, niti naročitu rasipnost duha, i zato je on za druge odmeren, zbog čega izgleda i dobar. Ljudi koji mnogo govore škode i sebi i drugom. Kad su i najjasniji kozeri, oni su sami ipak prva žrtva tog svog talenta, jer im jedni zavide na tom duhu, drugi ih omrznu zato što su od te njihove duhovitosti ostali zaslepljeni i ošamućeni, a treći se čak boje te duhovitosti da ih najzad ne pogodi i ne poseče. Ovo je sasvim razumljivo, jer odista ljudi duhoviti ne mogu izgledati mnogo blistavi ako samo govore o idejama i stvarima. Naprotiv, duhovito se hrane najviše otrovom ličnih mržnja, više nego i medom ličnih ljubavi. Ćutalica i kad je neinteligentan, ne izgleda glup, jer izgleda bar zamišljen. A prostom svetu izgleda i mislilac, jer ako ćutalica ne kaže mudrosti, ne kaže ni gluposti, ili ih bar ne kaže u velikom broju. Ćutalica izgleda i čovek pozitivan i realan. Blistav ljudi koji vas podignu svojom duhovitošću u visine, ni sami ne izgledaju drugom da su na zemlji, nego uvek u oblacima, znači iznad svakidašnjih čovekovih misli i briga i izvan realnosti od kojih je život uglavnom sačinjen. Zbog toga prosječnim ljudima takav čovek neminovno postane dosadan ili izgleda i opasan. Ljudi se boje čoveka koji ćuti, ali preziru čoveka koji mnogo govori. Čovek koji ćuti izgleda uvek zaverenik i mizantrop, ali čovjek koji mnogo govori izgleda vetrogonja. I pošto ljudi ne cene nego onog koga se boje, poštovanje ide za ćutalicu. Jer bezuslovno ima mudrih ćutanja koje vrede više nego i najmudrije reči. Ljudi zato vole da se zabavljaju s čovjekom koji lepo govori, ali vole da rade samo s čovjekom koji ume da lepo ćuti. Proverite u svom životu da li su vam više dobra donele vaše najblistavije reči ili kad ste u izvesnom momentu pribegli ćutanju. Nikad čovjek ne može da kaže onoliko mudrosti koliko može da prećuti ludosti, čak i gluposti. Jedino ćutanje može da prikrije kod čovjeka strasti koje su najnasrtljivije i najštetnije: sujetu, lakomost, mrzovolju, osvetljivost, mizantropiju. Jedino ćutanje može da sačuva čoveka od posljedice koje mogu da mu nanesu trenutna i nesmotrena raspoloženja i nagle i nepromišljene impulsije. Čovek koji pusti uvek jedan razmak u vremenu između pitanja koje mu se postavi i odgovora koji treba da dadne, jedini je koji može da razmišljeno kaže šta hoće. On je već tim odmerio koliko jedna minuta može da sadrži pameti i gluposti, dobrote i zloće. Samo takav uzdržljiv čovek izbegne najveći broj nesreća. Nesreća koje dolaze od naše nesposobnosti da uvek budemo prisebni i da nikad ne budemo glupi. I učenici Pitagore su morali ćutati. Duhoviti Atinjani su se divili i takozvanoj lakonskoj kratkoći izražavanja kojim su se služili ljudi iz Sparte. Katolički red kaluđera, karmelita, imaju tako isto propis da govore samo četvrtkom. Kad bi svi ljudi i žene govorili samo četvrtkom, na svetu bi bilo mnogo manje gluposti i mnogo manje zla, jer čovek drugom čoveku uvek više škodi rečima nego delom. Neke životinje kušaju jedna drugu samo tim što približe nozdrave i što se omirišu, odlazeći svaka na svoju stranu, a da imaju sposobnost govora, rastrgle bi jedna drugu. U rečima ima uvek više laži nego istine i više zloće nego ljubavi, jer ljudi najčešće ne znaju ni sami šta kažu, ni zašto su nešto rekli. Reč dovodi do više nesporazuma nego što bi bilo nesporazuma da reči uopšte ne postoje. Čovek i ne zna da se smrti većma gnuša nego što je se plaši. Smrt je većma ružna i odvratna nego što je užasna i jeziva. Ona nagradi čovekovo telo i unakazi njegov izraz lica, pretvorivši najlepšu čovekovu amforu u besformnu i gadnu masu. A to nije strašno koliko je odvratno. Čovjek bi se mogao da užasava ideje nestanka, ali on tu ideju ne može imati, jer takve vrste ideje i ne postoje za naš um. Postoji samo ideja o nečem što stvarno i postoji. Jedino čega bi se mogao čovjek plašiti pred pomišlju na smrt, to je stradanje fizičko koje obično prethodi momentu gde se kida između života i smrti. Ali nije svakda slučaj ni da se fizički strada u momentu dolaska smrti. Nesumljivo kada bi ljudi mogli da pređu iz teškog života u savršenu apatiju smrti, bez gnušanja za ono što posle toga nastaje za njegovo telo, smrt bi izgubila polovinu od svoje ružnoće. A kad bi se i umiralo bez fizičkog bola, možda bi smrt velikom delu ljudi bila potpuno ravnodušna. Prema tome nije strašna smrt kao čovekov nestanak iz života, nego je strašna samo po onome što smrt prati. Zato je smrt gadna, a ne strašna. Sve što se može reći o smrti to je da je prelaz iz života u smrt strašniji nego sama smrt. Stoga se ne treba bojati same smrti. A koliko se ljudi većma smrti gnušaju nego što je se plaše, to se vidjelo oduvek po tome kako su mrtvog posipali cveće i mirisom, pratili pesmom i muzikom, oblačili u svečana odela i polagali u raskošne sarkofage, uvek samo zato da smrt učine manje gadnom. Grci su stoga za grobne spomenike uzimali vesele figure, razne vajane životinje, lepo izrađene vaze i pisali ljupke ili vesele epitafe u kamenu. Ovde leži Gorgija, kinik, koji više ne kašlje i ne pljuje. Pisalo je veselo na jednom grčkom grobu. A ne znam koji je ono kralj iz Magnezije imao na grobu potpuno golu mladu ženu. Ovo je i najbolja odmazda prema smrti. Uostalom, nije strašna smrt, nego bolest. Najbolji dokaz što se o smrti još može šaliti, ali se o bolesti ne može šaliti. Svakom zdravom čoveku ipak moguće da bude srećan. Osjećanje nesreće, to je najčešće samo jedno duševno stanje. Mnogo puta tuđa sugestija, najčešće stvar temperamenta, ponekad i samo stvar lične predrasude u životu. Sreća, to je utopija zdravih, ali nesreća, to je fantazija bolesnih. Filozofija će zato, kao i sve religije, uvek propovedati da je blagodet jedino u skromnom životu, a to znači u samoodricanju. Odista, pokušajte da se nečeg odrečete i vidjet ćete koliko odjednom osjetite veru u sebe. Odrecite se zatim još nečeg i vidjet ćete kako se najednom počnete osjećati moćnijim od svih neprijatelja, a odrecite se najzad nečeg što je bilo vaše najveće i centralno zadovoljstvo i vi ćete se konačno osjetiti silnijim od samog života. Pokažite samom sebi da možete živjeti s vrlo malo društvenih veza i biti srećan s polovinom ili trećinom svog imanja i da se možete osjećati snažnim i samo s dvojicom prijatelja mesto bezbrojnih i blistavih poznanstava i da možete spokojno stanovati u predgrađu mesto u središtu velikoga grada, čak i u selu, mesto u varoši. Odrecite se na kraju krajeva i svojih neprijatelja, kao da ne postoje, jer i oni predstavljaju jedan teret bespotreban na vašim kolima. Naročito uverite sami sebe kako je sasvim mogućno sve materijalne sreće zameniti moralnim i duhovnim, da sujetu možemo zameniti ponosom, a samoljublje zameniti častoljubljem. Stari su Atinjani počinjali su jutarnju molitvu ovim rečima. Orosi, orosi, mili Zevse, polja Atinjanska i ravnice. A imperator Marko Aurelije, navodeći blage reči ove molitve, dodaje sa svoje strane da ili se ne treba moliti Bogu, ili ga treba odista moliti ovako nevino i predano.